En Dënschden Owend huet een am Feierowendtrafic vill Gedold missen opbréngen a munch Automobilist wäert de Wee fir heem net esou séier vergiessen. Dee fir nomëttes ugekënnegte Schnéistuerm hat deemno net op sech waarde gelooss an huet de Verkéier op eise Stroosse sou gutt wéi zum Erleie bruecht. D'Police war am Dauerasaz an huet ëmmer erëm misse Stroosse spären, iwwerdeems d'Vitess op den Autobunnen op nëmme méi 70 Stonnekilometer erofgesat ginn ass. De ville Schnéi huet awer och um Findel chaotesch Ausmoossen ugeholl an iwwert eng Dosen Flich hu misse gestrach ginn. Ab 5 Auer nomëttes war de Lëtzebuerger Flughafen dann zougemaach ginn. D'Chèques Service, déi viru genee engem Joer vum Familljeministère an d'Liewe geruff gi waren, feieren e grousse Succès. Den Donnéeë vum Ministère no sinn net manner wéi 43.000 Memberskaarte vun de Gemengen ausgestallt ginn. Iwwer 50 Prozent vun dëse Kaarte ware fir Kanner am Alter tëschent 0 an 13 Joer, an nëmme 60 Prozent vun deenen, déi Chèque-Service-Kaarten notzen, profitéieren dovunner bei de Crèchen oder bei de Sportsveräiner. Wéinst de Rekordscholde vu Griichenland wëll d'EU-Kommissioun haut eng verschäerften Iwwerwaachung vum Land duerchsetzen. De Wirtschaftskommissär Joaquin Almunia wëll seng Bewäertung vum griichesche Stabilitéitsprogramm zu Bréissel virstellen. D'Regierung zu Athen soll duerno méi sec Oplage fir de Scholdenofbau bis 2013 kréien. Griichenland hat jorelaang falsch Defizitzuelen zu Bréissel gemellt. Déi nei sozialistesch Regierung huet spéider d'Neiverschëllen däitlech no uewe korrigéiert. Griichenland huet deemno e Scholdebierg vun 12,7 Prozent op de PIB, erlaabt sinn der an der EU maximal nëmmen 3.